Quiero leer un artículo que escribió el gran escritor Héctor Rojas Erazo sobre mi pariente Francisco Adolfo Támara Cumplido, más conocido en el mundo de la poesía y en Cincelejo como Adolfo Martá, el romancero de América, catalogado así por Federico García Lorcas. Era Adolfo Martá primo hermano de mi abuelo. Era nieto de mi tatarabuelo Narciso Támara Madrid, quien fue un liberal a mediados del siglo XIX bastante radical, que luchó en revueltas liberales, guerras civiles desde Sincelejo, peleando tierras contra el Chano Romero porque, según se las quería quitar. En ese momento defendían a Juan José Nieto. Bueno, era Adolfo Martá, un poeta revolucionario, de alguna manera heredado por su abuelo. Era hijo de Narciso Támara Salcedo, sobrino de Hermógenes Cumplido López, un hacendado ganadero. Era sobrino, nieto de Manuel María Támara Madrid y de Candelaria Támara Madrid, la madre de los Vergara Támara, y Manuel María Támara Madrid, el padre de los Támara Erazo, entre otros. Entonces voy a leer este artículo interesante que escribió nuestro queridísimo escritor Héctor Rojas Erazo en 1940 para el Heraldo. Adolfo Martá, poeta autóctono. Hay una dorada plenitud de caminos iluminados. El poeta va tejiendo ensoñaciones campestres. La égloga toma forma de romance y la campiña se columpia en colorido de ritmos. Estamos en el gran predio espiritual de Adolfo Martá. A cada paso y en rítmico tropel aparece la mula de cascos e ijares nerviosos, el vaquero bravo y retujón que juega dados con la muerte en un tapete de garabatos filudos, los gritos jocundos de la feria y, a lo lejos, viniendo de la sierra, la doliente queja de una canción vaqueriza que se extiende sobre la mañana como un aliento tibio. Es Adolfo Martá, a no dudarlo, uno de los poetas más vigorosamente regionales con que cuenta la nueva falange poética colombiana. Después de mucho otear solo se encuentra un homónimo, Darío Samper. Este otro bardo, el boyacense, como lo llamó Barrera Parra, es el poeta que con más vigor ha escanciado a los moldes de la rima y la acción la vida del indígena tolimense. Pues bien, Samper y Martá nos regalan con la misma vianda lo autóctono. Martá es un hombre de ciudad, pero su alma es campesina. Deferencia señaladísima con que le ha regalado Natura. A mi entender es este poeta un viajero espiritual que dejó su numen reposando estático ante la eglógica paz de la campiña, reposando y contemplando, para luego en medio del ruido del claxon automovilístico y la sirena de la fábrica, verter al oído del rimas admirables. Habrá paisaje más bello, más diáfano, más emotivo que aquel con que el poeta nos regala en la emoción de la infancia sencilla.
Los bueyes vuelven al récodo lugareño, inclinada la cerviz sobre la tierra que humea y palpita por el reciente arar. Estas vacadas lentas y cansadas que van oliendo los rastrojos vivos, el pincel poético se idealiza en una sutil acuarela, este humo hilado en algodón de niebla que horada la techumbre del cortijo, y aquellas líneas diáfanas y sencillas como gotas de lluvia en que el poeta emocionado hasta el éxtasis nos muestra un paisaje bíblico. Todo esto así tan puro, todo esto tan sencillo, tan fresco, ingenuo y matinal, me angustia con emociones de silencios limpios en que florece la añoranza inmóvil de cuando yo era niño, allá en la cuna de mi infancia alegre bajo los parasoles del plantío. Es Adolfo Martá un romancero que puede con lujo de detalles parangonarse con aquel poeta granadino color de aceituna que cantó en romances dignos de la edad de oro el espíritu trashumante de su raza, de aquel poeta gitano que mataron de perfil. Díganlo si no estas estrofas en que el bate nos cuenta con fino sabor castizo el rubor de la muchacha campesina al verse acorralada por la mirada del señorito. Se le agrandaron los ojos al saber que la veía y se metió las enaguas por entre las pantorrillas. En este mismo romance el poeta nos dice de una naturaleza riente, riente y erótica como todo su ser. En el silencio ambulaba un canto de pajaritas y entre columpios de sol el aire azul se mecía. En el romance de Ramiro Vargas, Martá adquiere fantásticas proporciones de narrador al relatarnos la muerte de un vaquero fuerte y bien templado en aguas del turbulento riachuelo de Pichilín. Sírvele de marco a esta escena una noche lúgubre, poblada de sombras y en que la lluvia y el huracán, cual filosas gumías, talaban con sus mil ruidos las oquedades de la selva. Era de noche y la noche estaba metida en aguas, en pentagramas de frío. La llovizna retozaba, se despeinaba la brisa, su melena anubarrada, colmillos de luz radiante, el negro espacio rasgaban. No se veía ni el camino ni el cauce de la quebrada. Tiene Adolfo Martá como poeta la rarísima cualidad de hacer vivir con caracteres de impresionante realidad a los personajes, las cosas y los lugares evocados por su estro. No es raro que mientras leamos un romance de Martá, el cuarto que antes era inoloro se llene de pronto de una suave aroma, de un suave aroma de mirtos, con que una muchacha campesina ha adornado el luto de sus cabellos, o que sintamos el campanilleo de las espuelas, o el retozo de un alazán soberbio con músculos de ventisca, portando en sus lomos nerviosos al capataz Calazán. Sin lugar a dudas, es Adolfo Martá uno de los más emotivos de ese núcleo de líridas que descubren belleza y ritmo en todo lo que es autóctono, lo que nos rodea, lo que es nuestro, y como tal, tiene mucho de nosotros mismos. El campesinaje costeño ha encontrado en Adolfo Martá su más gallardo y autorizado vocero y a la vez su apóstol poeta, pues este bardo canta con tal fervor y con tan apasionado misticismo las dolencias de esa clase, que ha logrado una reacción a favor de esa pléyade de hombres
cuyos sufrimientos y vicisitudes muy pocos habían cantado con tan impresionante realismo. Por Héctor Rojas Erazo. Ahora quiero leer un artículo que escribió hace poco el señor Paternina, Aníbal Paternina Padilla. Aníbal Paternina Padilla lleva el apellido de mis parientes sincerejanos, los Paternina Támara, muy conocidos también por allá. Dice, Adolfo Martá, 122 años. Esto lo escribió el 21 de mayo de este año. Y dice, entre los ilustres bardos nacidos en Sincelejo, evocamos hoy a Francisco Adolfo Támara Cumplido, conocido en el mundo de las letras como Adolfo Martá, cuya fecha de nacimiento registra la historia el 13 de mayo de 1903. Fue poeta, periodista y bohemio. Entre los ilustres bardos de Sincelejo, bueno, ya esto lo leí, contemporáneo de Luis Vidales, Antonio Llanos, Aurelio Arturo y Jorge Artel. Fue el primer lírida sucreño que mereció ser traducido a otros idiomas como el portugués en versión de Saúl de Navarra. Hizo estudios secundarios en el Politécnico Martínez Olier de Cartagena, donde fundó el semanario Alma Escolar. En 1920, a los 17 años, fundó en Sincelejo la revista literaria Ariel. En 1928 en Barranquilla dio a luz pública la revista de literatura y variedades mundial en compañía de Porfirio Barba Jacob. En 1930 fundó y dirigió El Proletario, periódico de izquierda que circuló por varios años. Publicó los poemarios Vaso Santo, 1925, Carteles Proletarios, 1934, Romances y Cánticos, 1961. El gran poeta cincelejano figura en las antologías Voces y Canciones de la Sierra de Víctor Alves, 1978, Antología Poética de Sucre de Eduardo Gómez Cáceres, 1981, Antología de la Poesía Sucreña Contemporánea, 1994, y otras de la poesía colombiana. Martá recibió el espaldarazo de José Santos Chocano, Juan de Ibarburu y Federico García Lorca, quien desde Madrid, España, lo llamó el mejor romancista de América. En su libro Romances y Cánticos, el bardo cincelejano plasmó el poema a su tierra y que estuvo en las cuerdas de su lira en el nombre de América hispana. Su obra Canto para loar a Cincelejo está diciendo las excelencias apolonidas del poeta, incubando en las entrañas del pretérito las fuerzas progresivas del porvenir de este pueblo que lo vio nacer y que tanto amó. Aquí murió el 12 de septiembre de 1968, hecho que enlutó a Cincelejo y a Colombia.